Leiset kol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chedan gol, chedan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um Lungpi jal in, nangho jal in Pathen ka thangvah in, ka kipah in, ani te chun chibai salam jong kahin bol jou poi, in keiman ka dinmun in, nabonchauvin ngailutna chibai kahin pe uve. Ka kipah e, Pathen thangvah in hen lang, ka ngai a leng ka ngaito ding ahile. Tina in, asopipa ngailutna jal a, aphat mantam tah hin pedoh a, kiang le kang a, kou lhasa ho, chuteng le, nu le pa te, pi le pu te, u le nao te ho jouse, ka janau le ka ngailutnau chibai kahin bol u. Tuni nikho hin lhasetna, vangsetna hijongle, insung langdol a i gasei a ahile, kei jong vangpha kakisan, ka sopipa Pathen mina vui thei dinga ka um jeh in, avel in Pathen ka thangvah in ahi. Ajeh chu ipi ham tile thina kiti hi koimachan i pel thei lou. Nang le kei jong nikhat le, bung 5 chang 7 a chu ipi sei em tile, ama hin icha asei chu ipi ham tile, alhasete ho anunnom ahiuve. Ijeh inem tile, lhep lungmong a um ding ahiuve, ati ahi. Pathen in athu phatthei boh peh hen lang. Isen nau ka thei. Tonsot a kelti neilou, ka hin nau le ka dam nau, ka mun diu, kong ton doh nau le tahsan jouse kang lhun kit na diu, kikhel ti neilou hing jing ka Pathen. Pakai, leiset chunga hin kisona le kana, lhasetna, chuteng le gentheina toh lengkhom kasah ho jouse, nangman tuni nikho a hiche Insung mite, houbung mite, aloi apai jouse dalha a, aumnung sanga, tuni a kin chai ni ti ding ham. Ka nung hahpi jiuvin naboncha chung uva kipa thu kasei jin, naho jal in Pathen kathangvah uve. Amasapen in, inneinu in, Mangmilun nun jong tampi alunggot. Bolnau Pathen in ajah jah in na gari chung hen lang na insung jong Pathen phatthei naboh hen o. Achaina lang ding hitauve. Mangmilun, mana thei thei a, i chapa u naopa u Mangmilun, i mansi i geldoh diu ahi e. Na bon uva na het ji diu. Na pahcha ho het le di. Tun ama mel a na kichen diuvin, best of luck kan ti diu. Achai san di, jong ko tu ko. Christa thisan jal a, dinmun chan khompi, chule, tuni nikho a hung talou, late Bolthang Mangmilun Sukthou, kin chai ni kin gon a, hung pang jouse, insung miten ka ngailutna nau le, ka kinepna nau banga, ka hin kem nau dungjuiya, hung kalson uva, program loupi tah mangcha chai kou a Pa Pathen, ama sapan tan thangvah kan ti ahi. Insung mite ka kipah uva, Pathen ka kipah, palai a nei panpi nau, nangma chunga kipah thu kan sei in, Pa Pathen in alenggam ni toh thilpha thei boh hen lang, ateng le, pa ni hen lang, ipa ni hung le, tohkhompi Christa thisan a, tohkhompi ho, Deacon Board, Christian Central Presbytery Ukhrul, ateng le, Bahkai noiya Christian Men Fellowship, ateng le, Christian Youth Fellowship, ateng le, khosung lengchen kitohna, Vasa a in lamkai ni le Lengdukhong Town Committee ho, ateng le, Lengdukhong Milan Youth Club, ateng le, Ache ka o ka na, Pathen thupina chan ding chun, lamtah a, mipi hon, ai. Ya, chu kichai ta.